falta otra vez. Estamos sobrepasados. Ni podemos respirar en el jardín. Encima que tengo la conchuga de María encima. Pero bueno, ahí salgo a tomar el bondi y nos vemos. Besitos. Vos estás con unas ojeras, solo no estás pudiendo dormir bien. Va, obvio que no. 6 meses ya. Los seis son terribles, pero por lo menos ahora no habla. Yo cuando Sosi era chiquita y lloraba, no la agarraba siempre para que no quede acostumbrada y me quede una llorona. Pero es una etapa re linda, ¿no? Ay, obvio que sí. El tema es el cansancio. ¿Gio ya está hablando? Sosi empezó a hablar de tarde. Tenés que intentar estimularlo, pero no mucho. Que después de... Ahora que estás acá, ¿qué le da la teta? Le deja la fórmula con mamá. ¡Ay, no, nena! ¡No hagas eso! Que después tienen confusión de pezón y quedan con el coso de la... ¡Bueno verte! A la noche y desde que llegué no paré, estuve a pleno y obviamente haciéndome responsable de ellos, que lo estaban cuidando mi vieja y mi amiga, se volvieron locas toda esta semana y bueno, ahí jugué con Bono y con Luis a la mañana y ahora la saqué a ella. ¿Vos qué onda? No, la acabé, siento que no es mía, no sonríe cuando me ve ni me agarra la manito, cuando toma la teta no siento que es lo mejor que me pasó. Me duele, me sangra. Quiero creer que detrás de esos ojitos me ve a mí, que conectamos, ¿sí? Pero no lo siento. Y no sé, me siento para el orto. Al fin, ¿volviste? ¿Qué carajo tenés en la cabeza, Lucía, que no responde los mensajes? El nene estaba con tos, si te importa, pero parece que todo te chupa un huevo. Pero no te preocupes, que la criada ya le dio el jarabe a tu hijo, ¡a tu hijo! Pensé que no volvías más. Yo también, si fuera lo mejor. ¿Vos me estás cargando, Lucía? ¿Qué creías? ¿Qué carajo creías que era ser madre? Pensé que era mejor, pensé que seguiría siendo persona. ¿Qué me estás diciendo? Es tarde para pelotudeces. Decime, ¿qué tan mal ejemplo te di que así sos como madre? No sos madre, porque a tu hijo lo crió yo. Le di el jarabe yo, y vos apagaste el teléfono. Perdón, perdón. Que las noches no se quiebren en tu luz y que las ventanas sean grandes para el sol. Cuando los almendros no se pasen de estación, buscaré más flores para darte mi canción de amor. Pido atardeceres en los cielos de Beltrán, mañana siempre sean para hablar, cuando los jardines no se pasen.